Ḓifhisa na dzindaka zwi na nandi. Ri tshi fhisa na zwikolo zwi na nandi. Vhana vhashu na musi vha kukana vha ḓo dzhena ngafhi? Nda ri vhana vhashu na musi zwi khou vhavha vha ḓo guda ngafhi? Hai zwashu hezwi zwi khou vhavha ndi vho tshuwa nandi. Hai zwashu hezwi zwi khou nana ndi vho tshuwa nandi. No, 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 hai, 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 no, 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 hai, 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 no, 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 hai, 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 no, no, hai, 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 Vuwani, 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 Vuwani. Oh, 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 hai, hai, hai. No, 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 hai, hai, hai. Vangapi varangaphanḓa na ro themba vhone. Ndi ri vangapi varangaphanḓa na ro sedza vhone. Ingapi iḽa misanda na ri pfanga vheiwe. Ndi ri ingapi iḽa misanda na ri pfanga vheiwe. Shango ḽashu na musi ḽi khou duga ri ḓo dzula ngafhi? Venḓa ḽashu na musi ḽi khou duga ri ḓo dzula ngafhi? Thusani u fhaṱa lushaka lu sa kwashi nandi. Nda ri thusani u fhaṱa lushaka lu sa tshinyi nandi. Hai, Vuwani, hai, Vuwani, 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 Yo mbo ḓi ita 28 wa minete u gonyisa u livha kha awara ya 11. Luṱonde lwa u thoma lwa Mutingati Community Drive ro vhafhana Machikus, God bless our country. Sa zwine ra zwi ita kha mbekanyamushumo heyi ya Mutingati Community Drive, musi u na mafhungo ri ya swika hune ra ḓa nao oṱhe, vha tou pfa uri u khou itea mini. Ndi ngazwo na mulanga tshiṱitshi vho farelaho fhano Vhembe FM ndi Vho Mufamaḓi Khuthadzo, vho ri ndi ḓo ḓa nda amba na vhathetshelesi namusi kha heḽi fhungo ḽine ḽa khou ambesiwa nga maanḓa hafha kha social ḽo iteaho mafheloni ya vhege. Zwa zwino kha vha ri ndi thome ndi vha pfise uri muhashi Masindi Mawelewele zwe zwa swikisa kha inyele ndi nga murahu musi ho itea mini, vho ri mini vho Mawelewele. Ndi khou zwi vhona uri hu na vhathu vhanzhi vhane vha khou ṱoḓa u vinyiwa kha heḽi fhungo, fhedzi zwo luga, kha vha ri thome ri pfhe uri ho ḓa ha itea mini. Okay, ndi khou tea u tou ḓa hafha tshoṱhe phanḓa musi ndi tshi tou ḓa kha zwiṅwe zwe Mawelewele a ḓiwana a tshi khou amba zwone hafha mubveledzi. Ndo ri swika hone nda tou puṱedzesa nga maanḓa hafho uri zwi tou pfala zwavhuḓi muyani. Okay, na khaedu hafho ya zwa thekiniki hune ra khou tea u ḓiwana ri tshi khou tou ya thwi muyani, ri thoma ra vha pfisa vho zwiṅwe zwiṱuku zwe Mawelewele a ḓiwana a tshi khou amba, zwe zwa swikisa uri mulanga tshiṱitshi vha ḓe hafha nḓuni dza khasho, na uri vhathetshelesi vha vinyiwe nga maanḓa hafha kha social media, vha tshi khou ḓi amba zwe ya ngo fhambana, zwiṅwe zwi tshi khou ḓi livha vho kha acting station manager, zwiṅwe zwi khou ḓi livha vho na kha khasho, fhedzi vha khou ri nṋe ri ṱoḓa ra bvisela khagala sa Vhembe FM, ngauri vha tshi amba vha ri a huna vho zwiṅwe zwine sa khasho ri khou ḓiwana ri tshi nga vho ri khou dzumba. Ri ḓo swika hune ra bvisela ngoho khagala yoṱhe ine vhathetshelesi vha khou tea u ḓiwana vha tshi khou i ḓivha, fhedzi a ri thomi ri amba na mulanga tshiṱitshi ri songo thoma ra pfa zwiṱuku zwe zwa itea kha vhane zwiṅwe a vho ngo swika vha zwi pfa, vhaṅwe vha tshi khou ḓivhudzisa uri hu khou itea mini kha muhasho wa Makatara. Ndi khou tenda zwo dzudzanyea zwa zwino. Ṋamusi nga 6 mulanda wa vhewe ane a vha uri wa fhulufhedzea hai o ḓa live khoyu. Ndi khou takala nga maanḓa ngori ndi tshi ḓa live heyi ṋamusi ndo dzika, ṋamusi a thiho kha mazhuluzhulu. Mulovha temper yo vha i nṱha nga maanḓesesa, mulovha temper yo vha i nṱha nga maanḓesesa. Zwino ṋamusi ha ndo ḓa ndo dzika, a thina na mazhuluzhulu lini, ndo ḓo amba mafhungo zwino. Vhavhidzeni vhoṱhe, nṋe ndi a fhulufhedzea, ndo ri nga 6 o'clock uyi ndi ḓo vha ndi hafha live. Zwa zwino khezwi ndo ḓa live, vhavhidzeni vhoṱhe vha ḓe hafha ri ḓe ri ambe nga mafhungo e ra thoma mulovha ri a fhedzise. Ro amba zwo vha ri live hafha zwa vhukuma kuma, khezwi ro ḓa live, zwima zwa uri hu mulanda wa vhewe u a fhulufhedzea nga maanḓesesa. Hu na mafhungo hafha, hu na mafhungo zwa vhukuma, ngoho hu na mafhungo tea uri ri ambe hafha fhethu, lushaka lu ḓivhe, lushaka tea uri lu ḓivhe zwo zwavhuḓi vhuḓi hu khou itea mini maweliweli wee, hu khou itea mini maweliweli wee. Zwino lushaka lu tea lu ḓivhe, a huna muthu ane a nga lu vhudza lushaka kharali lu songo vhudzwa nga nṋe. Zwino nṋe lushaka ndi ḓo lu vhudza, nṋe ndi muthu ane nda amba straight, thina mafhungo o dzhika dzhikani, a thi na mafhungo o amba zwa uri dzembe ḽi pfi tshipeidi, dzembe ndi dzembe, tshipeidi ndi tshipeidi. A thina mafhungo uri ndi funa uri ndi ṱoḓe u ḓifunisisa, a thi muthu o ṱoḓa u ḓifunisisa nga vhathu vhane vha vhori nṋe vha mpfuni. Arali ni sa mpfuni, mbudzeni straight uri a ni mpfuni, why ni tshi acta ungari ni a mpfuna ni sa mpfuni na? Zwino nṋe ndi that kind of a person. Zwino i ngo tou briefa nyana mafhungo e ra ṱa nao ndi a tevhelaho, a thi nga vha dzumbi, ndo vha vhudza ngoho dza mafhungo, ndo vha vhudza ngoho dza mafhungo. Mafhungo e ra ṱa nao ndi a tevhelaho, nga dzi 21, nga dzi 21 dza ṅwedzi wonoyu wa January, ndo swikelela he nda pfa zwori ei muvhili wanga a khou tenda lini. Ndi muthu ane nda kona uri ndi ḽe zwiḽai zwiṋa, fhedzi ndi vho ḽa hafu ya tshiḽai, zwiḽiwa a zwi tsha dzhena, thi tsha pfa na nthi ya zwiḽiwa, mafhungo so pfa ndo neta, ndi soko pfa muvhili wanga u sa khou tenda na luthihi. Hei nda zwi pfa zwori zwa vhukuma kuma hezwo zwithu a zwi khou tenda zwa vhukuma, ngoho a zwi khou tenda na luthihi. Ndi hezwi nṋe ndi tshi ri hei nga dzi 22 nga Friday, ndi hezwi ndi tshi ya khemisini Sabina Plaza, nda ya khemisini Sabina Plaza, vha swika vha mpha medication, mara vha dovha vha sumbedza uri sometimes hedzi dzi complications ndi dza COVID-19. Ha vha uri ndo vha khou shumisa medical, then vha ri dziphilisi hedzi dza dziṅwe dza COVID-19 dzi a ḓura, dzi ita vho. Vho ma two something avha uri tshifhinga tsha hone zwithu zwone zwi vha zwi fhasi, fhedzi nda dzhia dzedzo dze vha mpha dzone hedzi dza medical. Then from there nda ya nda thoma u dzi shumisa ndi hayani madekwana aneyo. Then the next day nga dzi 23 nga Mugivhela nda zwi pfa zwori hayi, a zwi khou tenda zwa vhukuma, ngoho nṋe muvhili wanga a si wone une nṋe nda u ḓivha. Ndi hezwi ndi tshi ṱuwa nda ya hangei ha vho dokotela kha ḽa Ṱhohoyanḓou. Ndi tshi swika vho dokotela vha swika vha ntreata, vha nṋekedza injection, vha mpha medication, mara vha sumbedza uri hedzi complication dzaṋu, muḓulu wa Masindini, u nga ri ndi dza COVID-19, fhedzi ri ḓo lingedza zwa uri ri ni tsheke dzone arali zwithu zwaṋu zwi khou ya phanḓa, mara hedzi complication ndi complication dza COVID-19. Vha ḓi mpha dziṅwe dzi medication, vha ri hedzi medication kana iyi mishonga i khou yelana na uri ini thusalee kha COVID-19 arali i yone. Hayi, nga ngoho zwa vhukuma zwo vha ngene nḓila. Then vha tshi fhedza hanefho vha mpha sick leave kana sick note ya uri u bva dzi 23 hono Mugivhela a thi nga ḓo ya mushumoni u swika nga dzi 27. Nga ngoho nda dzhia sick note heneyo. Nga nṱhani uri ho vha nga Mugivhela, nga Sondaha ndo vha ndi khou tea uri ndi ye radioni u hasha zwa Afrika kana Makaṱarani, sa ine mbekanyamushumo ine vhathu vhanzhi vha nḓivha zwa ndi hasha yone. Nga ngoho nda ri before ndi tshi ṱuwa hayani kha ḽa Tshaulu, nṋe ndi dzula Tshaulu hafha Mutshetshe, nda ri before ndi tshi ṱuwa ndi tshi hayani i ri ndi pfuke ndi tshi ṋekedza station manager, mulanga tshiṱitshi o to farelaho muṅwe muṱhanga no vhidzwa upfi CRG Khuthadzo wa Maḓi, u shuma hanefha Vhembe FM, o ḓi to vheiwa upfi a gade sa station manager, o ḓi to vheiwa nga hanevha vhe vha mu vhea, a huna thaidzo kha zwenezwo. Then from there ndi hezwi ndi tshi swika ndi tshi mu sumbedza sick note uri ndi khou bva vho dokotela vho mpha sick note, a thi nga koni u ḓa makaṱarani matshelo nga dzi 24. A khou mpfesesa thiri nda a thi nga ḓo kona u ḓa radioni matshelo nga 24, nda khou tou dovha nda hasha program ya Monday to Friday yo no thoma nga 3 u swika nga 6 nga matsheloni, na yone nda sumbedza uri a thi nga ḓo kona uri ndi ḓe ndi hashe sa izwi ndi tshi khou vhaisala ende na uri ndi tea uri ndi vhe mushumoni nga dzi 27. Hayi, ḽa ḓa hanefho ḽa lala. Then nga dzi 26 nda zwi pfa uri hayi hayi, muḓulu wa Masindini, muvhili uyu a si wone, a zwi khou tshimbila. Ndi hezwi ndi tshi dovha nda vhuela ha vho dokotela, vho dokotela vha swika zwa uri temperature ya ṋuyi ni khou duga, ni khou duga straight. Hei ha zwa zwino hafha na musi ndi uri mini, a huna double up, ndi ya ni tsheka COVID-19 namusi, ndi ya ni tsheka, ndi ya ni dzhia dzi test dza COVID-19 ngori temperature yaṋu i nṱhesa nga maanḓesesa nga dzi 26. Then ndi ezwi ndi tshi tenda, nda ri a huna problem, a ri dzhie temperature dza COVID-19 sa musi ndi khou sumbedza uri hai, zwa vhukuma kuma mutakalo wanga a zwi khou tshimbila, thi khou pfa tshithu, like ndi tshi ḽa thi tsha fana no u ḽa, ende hafha mulomoni a tshina test, ndi soko ṱo dzula ndo neta, bva mabiko na mini. Okay, minete ndi ya 20 u gonyisa livha kha awara ya 11. Vha zwi ḓivha uri fhano sa khasho hu na tshifhinga tshine ra tea u ita masheleni, masheleni ri a ita kha izwi. Punda Maria Bricks and Material Supply yo vha bebela Punda Maria Nails and Roof Sheeting Manufacturers. Ro vha farela zwidina zwa mifuda yoṱhe zwa pavement, stock bricks, mabloko, maxi bricks, ri na concrete tiles dza maṱhakheni, lintels na dzikhoro slab. Punda Maria Nails and Roof Sheeting Manufacturers ri na mazenge tshizwinozwino, chromadaka, IBR and corrugated, mazenge a u penya no nga tshileiti, glazed roof tile, mazenge na zwibigiri zwi magiwa hanefha, dzi gutters dzo u thivhela maḓi. Ri wanala Makhuvha Tshilivo tsini na stadium. Kha vha ri founele 015 004 0155 kana 015 004 0159. Demwall Roof Tiles, zwine mifudafuda yo fhambanaho zwi tshi yelana na mufuda wa nnḓu yavho, nahone ro ḓibaḓekanya nga tshiimo tsha tshikwama tshavho. Double Roman concrete tile vha i wana nga 7 rand 15 nthihi. Vina round shape concrete vha i wana nga 25 rand 99 nthihi. Ri wana ndo ḽa u ya Malamulele 3756 Dobeni Village. Kha vha ri kwame kha email kha sales@demwall.co.za kana kha luṱingo kha 015 880 1230 nga tshifhinga tsha mushumo vhukati ha vhege, Musumbuluwo u swika Ḽavhuṱanu nga awara ya 7 u swika awara ya 5 mathabama, Mugivhela awara ya 7 u swika awara ya 1 masiari. Demwall Roof Tiles, your consistent and high quality concrete roof tile supplier. Vhembe FM 89.1 to 102.4. That's the one. Indeed, that's the one. Heino ine vha khou ipfa zwa zwino musi Musanda Mahulehule vha tshi khou amba ine minete ya 31 a ri nga ḓi ro i tamba yoṱhe, ri khou tou ri vha pfhe zwiṅwe zwiṱuku zwe zwa itea, zwe zwa swikisa uri mulanga tshiṱitshi vho farelaho vha ḓe fhano. Kha vha tou ipfa zwiṱuku phanḓa musi ri tshi fha mulanga tshiṱitshi vho fha maḓi tshifhinga uri vha tshi fhindula vha ri mini kha zwe zwa ambiwa. Ri khou ṱoḓa vha swikisa hafho heyo swika hune ya ita uri vha ḓe namusi. U khou ri ndi khou vha founela malugana na zwa uri vha songo ḓa radioni makaṱarani kha zwa Afrika u hasha nga Sondaha, vha songo ḓa u hasha makaṱara kana vha songo ḓa u hasha radioni nga Sondaha, a ri vha ṱoḓi kha building. Nda ri mulandu ndi mini? A tshi amba nga mulumo wawe a ri vha kha ḓivha na COVID-19 vhone vha ḓo shata vhaṅwe vhashumisani vha khou pfa uri a vha safe vhone vha nga ngomu kha building, vha khou dzhena studio ngori vha ḓo vha shata COVID-19 heyo ine vhone vha vha nayo. Ndi hezwo ndi tshi mu vhudza uri COVID-19 ndi zwa kha ni farelwe futhi henefho na vhathu vha no khou disturb vha khou sokou founa kha ni farelwe futhi i khou khatha ngori hu na vhathu vhane khou disturb vha khou sokou founa ya luza network, kha ni farelwe futhi hanefho vhathu vhoṱhe. Ndo vha ndi khou ḓa kha point heyo uri ndi hezwo ndi tshi vhudzwa upfhi ndi songo ḓa radioni, and bear in mind yori ndi na vhege mbili ndi sa khou ḓa radioni, ndi under quarantine. Ndi hezwo ndi tshi vhusa point yori a thi khou ḓa radioni nga ḽifhio, ndi hezwo ndi tshi vhudzwa mafhungo aneo upfhi vhone vha kha ḓivha na COVID muvhilini wavho zwino vhaṅwe vhashumisani vha khou pfa uri a vha safe u vha na vhone hafha kha tshifhaṱo tsha vhoriṋe kana studio tsha vhoriṋe ngori vha khou shavha uri vha ḓo vha shata COVID. Nda mangala zwo ndi khou vhudziwa hezwo zwithu nga radio station ine ya ḓivha maga o teaho, ende ndi muthu ane ḽiṅwalo ḽanga o ḽi vhona iḽi ḽiṅwalo ḽo uri ri khou bva kha quarantine, and quarantine u ya nga ḽiṅwalo ḽo amba uri mini. Hu na vhathu vhane na ṋamusi a vha khou pfesesa mafhungo uri COVID-19 ndi mini, and zwavhuḓi ndi fara henefho mubveledzi yo no ita ya 16 gonyiseliwa kha awara ya 11. Ḽa ndeme ḽe nda ndi khou ṱoḓa uri ri swike nga maanḓa khalo ndi heḽi ḽa u sa ḓa mushumoni ngauri ho vha na COVID-19 ya ḓo fara Musanda wa Mawelewele. That's the part that I wanted. Acting station manager, ndi khou livhuisa nga maanḓa tshifhinga. It's an honor finally vho swika nḓuni dza khashu, ri khou livhuisa nga maanḓa tshifhinga. Ndi khou livhuwa nga maanḓa khamusi u nga ṱanganedziwa kha ino mbekanyamushumo ya Mutingati Community Drive. Ndi ḓo lumelisa futhi na vhathetshelesi hangei nnḓa uri ndi khou livhuwa uri vha khou vha na ndi khou fulufhela uri vha khou vha na maṱavhelo avhuḓi. Ro ipfa voice note ina minete minzhi nga maanḓa, ina minete minzhi nga maanḓa ya ḓo swika hune ya vha khayo. Ri nga ro tamba almost 15 or 16 or 14 to 15 minutes, khou ḓivha na miṅwe minete ine ya lingana hafu ine ya khou ḓivha hone hafha kha voice note. Vho zwi pfa zwe muhashi Vho Mawelewele Masindi vha amba zwone nga murahu musi hu na vhathetshelesi vhanzhi vhane vha khou ṅwala zwine vha khou ṅwala kha social media, vha ḓivha vho zwiṅwe nga izwi zwo thoma hani, ndi ngani zwo swika afha? Ndi khou fulufhela uri ndo no ḓi lumelisa vhathu vhoṱhe. Ndi nga ḓi ngo sumbedzisa mafhungo a uri zwoṱhe zwine zwa vha uri zwi khou itea zwa zwino ri nga si ri khou ḓi giginya khana ngazwo. Ndi zwithu zwine zwo kwama muṅwe na muṅwe, ndi uri arali vha muthetshelesi vha hune vha vha hone vha tshi ḓi ḓivha uri khamusi zwo vha kwama nga nḓila nkene, riṋe ngeno nḓuni dza khashu ri khou ḓi pfa u fana na vhone. Mafhungo oṱhe ane a vha uri o ḓo swika he a itea, ndi ḓo tea u amba ndi tshi dodombedza, ndi tshi bvisela khagala na zwiṅwe zwa zwi statement zwine zwa vha uri khamusi zwo vha zwi tshi khou shumiswa musi hu tshi khou u ṱalutshedzwa kana u amba mafhungo ane a vha uri vhunzhi hao a si one, a si ane o swika a bva ngeno kha vhulanguli ha tshiṱitshi. Tsha u thoma tshine khamusi nda nga tama uri ndi tshi bvisele khagala, muhashi ane a ḓivhea sa Mawelewele ha ngo pandelwa nga Vhembe FM. Muhashi ane a ḓivhea sa Mawelewele ha ngo vhudziwa upfhi u na COVID-19 malofhani awe. Muhashi ane a vhori u ḓivhea sa Mawelewele sa khasho ri kha ḓi mu ṱanganedza, sa khasho ri kha ḓi mu funa sa muṅwe wa vhoriṋe, sa khasho ro ḓiimisela uri ri swike hune ra nga dzudzanya mafhungo ashu naye. Zwithu zwoṱhe zwine zwa vhori zwo swika hune zwa vha hone zwino, ndi ḓo thoma murahu nyana musi Mawelewele a tshi swika he a ḓo ṱoḓa kha nṋe, o ṱoḓa kha nṋe, ha ngo shumisa luṱingo. O ḓa kha nṋe nga weekend ya dzi 23 dza January. Weekend ya dzi 23 dza January ho vha hu nga mugivhela. A tshi ḓa kha nṋe, o ḓa kha nṋe a sumbedzisa mafhungo uri ene u khou vhaisala sa zwe a zwi sumbedzisa kha life yawe ya mulovha. O ḓa kha nṋe a ri u khou vhaisala nahone a nga si kone u dzhena mushumoni nga dzi 24. Dzi 24 ndi Sunday. Ndi vhege ine vhukati ha vhege o vha a khou ri farela mbekanyamushumo yashu ya Masase. O sumbedzisa mafhungo uri ene a nga si kone u ḓa a fara edzo mbekanyamushumo sa musi a sa khou ḓi pfa zwavhuḓi. Ndi bvisele khagala uri nga hetsho tshifhinga ho vha hu si na muthu ane a vha uri khamusi u na nḓivho ya uri Mawelewele u khou vhaisala kana u lwala zwifhio kana vhulwadze ḓe. Ndo dzhia request yawe sumbedzisa uri ene u khou vhaisala, nda kwama vhathu vho teaho kha u arrange mafhungo a sithini. Ndo ḓo dzula fhano kha vhulanguli ha tshiṱitshi, ndi na muthu ane nda vha uri ndi vha ndi khou assistana naye in terms of programs, u vhona uri dzi program dzi vhe dzi khou rana zwavhuḓi. Ndo ya nda consultana naye, naye mafhungo a uri ri vhe na sithini dza hedzo mbekanyamushumo dzoṱhe vhuvhili hadzo. Na ngoho zwo iteaho ndi uri Sondaha Mawelewele hango dzhena mushumoni, ho ḓa ha fara VIP mbekanyamushumo ya zwa Afrika. VIP o ḓo dovha futhi a fara mbekanyamushumo ya Masase. Nga hetsho tshifhinga riṋe ro vha ri sa ḓivhi, ri si na phindulo ya uri Mawelewele khamusi u khou lwala zwifhio. Mawelewele o vha muthu ane sa zwine nda zwi ita kha staff member tshiṅwe na tshiṅwe tshine ra vha uri ri vha ri khou shuma natsho fhano kha ino khasho. Muthu arali khamusi a vha a sa khou vuwa zwavhuḓi, ndi a ḓi dzulela futhi u mu founela u tsheka uri u khou ṱwa zwavhuḓi na, zwi khou vha khwine na, nahone nyimele yo gai. Mawelewele before ri tshi swika he a ḓo nsumbedzisa mafhungo uri ene o testa positive, ro ḓo swika he nda mu founela, ndi nga vha ndo mu founela lu no swika luvhili ndi tshi khou mu vhudzisa mutakalo. Nga dzi 26 ho vha hu Ḽavhuvhili, Mawelewele o ya a testa. A tshi yo testa o vha a songo hango vha na vhukwamani na nṋe uri u khou testa. O ya a testa sa zwine khamusi o vha khou pfha uri mutakalo wawe a u khou vha wavhuḓi nahone zwone zwine a tea u zwi itisa zwone. O ya a testa, a tshi yo testa nga heneyo vhege ine ṱhaṅwe ndi nga si to ḓivha uri ho vha hu Ḽavhungana, mara nga heneyo vhege ho swika he Mawelewele nda ri ndi tshi khou founela ndi tshi khou mu vhudzisa zwa uri zwa zwino ni khou ṱwa hani, a ri ha ene o testa positive COVID-19. A tshi sumbedzisa mafhungo uri ene o testa positive COVID-19, ro vha na zwe ra amba hanefho luṱingoni ri tshi khou sumbedzisana mafhungo uri ha kha ḓiṱhogomele, a aravhele na zwiṅwe zwinzhi. Ndo mu vhudza luṱingoni nga tshetsho tshifhinga tshe nda vha ndi tshi khou amba naye. U bva hafho khamusi ndi bvisele khagala mafhungo a Mawelewele a tshi testa positive hango zwi ripota ofisini, u khou zwi amba murahu ha musi nṋe ndo mu founela ndi tshi khou mu tsheka sa staff member. Ndi hone he a bvisela mafhungo khagala a uri ene u positive. U bva hanefho ndi bvisele khagala fhungo ḽa uri riṋe sa tshiṱitshi ri sedzi muthu nga nḓila iṅwevho arali hu no uri khamusi u na nyimele yo imaho nga uri. Vha ḓo tendelana vha thetshelesa uri vhuna ri na vhunzhi ha dzi campaign dzine khamusi ra dzi ita dza tshiṱitshi ri tshi khou lingedza u sumbedza u vha na ndavha na tshitshavha. A ri tu vha na ndavha na tshitshavha fhedzi, ri na ndavha na ndaka na vhathu kana staff member zwa fhano hayani. Mawelewele zwo iteaho ndi uri u bva dzi 26 u ya nga ha luṅwalo lwe a vha o lu fara lune khamusi ndi nga ḓi sokou tou ri lu nga ḓivha lu tshi khou bva laboratory hafho he a ḓo testiwa hone, lwo sumbedzisa mafhungo uri o testa nga dzi 26, u khou tea u isolate for 10 days. Hayo maḓuvha a fumi ane Mawelewele o vha a khou tea u isolate a ri ho engaged one. Arali ra nga vhalela khamusi arali ndi khou tama uri arali hu na muthetshelesi ane a vha uri u khou ri thetshelesa zwa zwino, a fare khamusi khaḽenda yawe ri vhalele maḓuvha a fumi u bva ḓuvha ḽe Mawelewele a testa a wanala uri u positive. U bva dzi 26 ari uri ri khou vhala u bva kha ḽeḽo ḽa dzi 26, vha ḓo wana uri Mawelewele a swike hune khamusi ra nga ri u khou tea u bva kha isolation kha 10 days u bva hedzi 26, ḽi nga vha posa kha dzi 5 dza Ḽavhuṱanu. Dzi 5 dza Ḽavhuṱanu ḽine ḽa vha uri ndi Ḽavhuṱanu ḽa February. Mawelewele na ngoho nṋe ndo mukwama nga dzi 5 ndi tshi ḓivha zwori Mawelewele nga dzi 5 u ḓo vha a tshi khou ri ene u right. Riṋe fhano sa tshiṱitshi sa khasho a ri khou ri maga a 10 ha inafu u ya nga he zwa themendelwa zwone. Fhedzi riṋe ngauri riṋe ri na u pfela na u kona uri khamusi ri vhe na dziṅwe nḓila dzine ra nga kona u langa situation. Hayo maḓuvha a 10 ro engedza nga maṋa. Muthu ane a vhori khamusi a nga testa positive u bva fhano tshiṱitshini u ḓo isolate kana u quarantine for 14 days. Ndi zwithu zwine a si Mawelewele a yeṱhe ane a vhori khamusi ono swika he a testa positive. Ndi to vhori vhaṅwe ndi nga si kone u swika hune khamusi nda bula madzina a vhashumi vha vhoriṋe vhane vha vhori khamusi vha nga vho vha kha nyimele yo raloho. Maḓuvha hayo a 14 ndi maḓuvha ane a tovheliwa nga muhashi muṅwe na muṅwe a nga ḓivha mulanguli wa tshiṱitshi ane a vhori u vha o testa positive. Mawelewele o vha a tshi khou tea u bva kha isolation u ya nga luṅwalo nga dzi 5 dzine dza vhori ndi Ḽavhuṱanu. Nṋe ndi tshi mu founela, ndo mu founela ndi tshi khou thongo to mu odara kana u mu sumbedza uri ri na luvhengela khaye. Ndo shumisa ipfi ḽa u humbela sa zwine khamusi ra zwi itisa zwone nga nḓila ine ra ṱhonifhana ngayo fhano nga ngomu tshiṱitshini, uri iwe Mawelewele nyimele yau ndi khou ipfa, a ri khou ṱalula, a ri ede maḓuvha maṋa u sa khou ḓa muyani kha hayo a 10. Zwe zwa itea ri ndo mu founela nga Ḽavhuṱanu swika luraru ri tshi khou zama uri control situation, a sa khou tenda na zwine request ya vhulanguli ya khou amba zwone. Ndo mu founela luno swika luraru Mawelewele ri sa khou pfana, he a swika he a phempha hangeno ofisini ya management a ya kha ofisi ya bodo. A tshi gonya kha ofisi ya bodo ya tshiṱitshi, bodo ya tshiṱitshi ya dzhia tsheo ya uri ndi khwine ri to vha na muṱangano, ngauri hezwi zwo uri ri ḓo amba nga luṱingo muṅwe a ngei muṅwe a ngei a ri nga koni u to zwi langa zwavhuḓi. A ri ḓe ri ṱangane ri vhone zwo ri heḽi fhungo ri khou yo ḽi handlisa hani. Ndi ḓo dovha vholola futhi uri khamusi vha talele mafhungo ane nṋe nda khou amba. Mawelewele ha ngo receive luṅwalo lu no khou bva ngeno tshiṱitshini kha station manager kana kha ofisi ya management vhu no khou sumbedzisa uri Mawelewele riṋe a ri tsha mu ṱoḓa nga ngomu tshiṱitshini. Zwo ralo ro ya ra ṱangana, ro ṱangana nga nḓila ine hu na life ye a i ita nga Mugivhela masiari hanefha vho awara ya 3. Heiḽa life u khou ita nga tshifhinga tshine ri khou bva ngatsho muṱanganoni. Zwezwiḽa zwine o vha o sinyuwisa zwone kha heiḽa video ndi zwone zwine o vha o sinyuwisa zwone musi ri muṱanganoni nga nṱhani ha maḓuvha maṋa ane riṋe sa tshiṱitshi ro ta one. Zwoṱhe zwe Mawelewele a zwi ita kha heiḽa video zwi khou ri leader kha uri riṋe ri dovhe futhi ri vhe na maga ane khamusi ra nga dzhia one ane a vha uri a vha o livhana na Mawelewele. Ndi ḓo dovholosa futhi, Mawelewele riṋe a ri muvhengi sa zwine khamusi a khou zwi ambisa zwone hangei nnḓa. Muṱangano houḽani wo fhela hu songo tsha vha na way forward, hu songo tsha vha na u anḓana uri ri khou ya gai, muṅwe na muṅwe o no ima thungo nga ndavha ya uri muṱangano wa u si tsha langea. Zwe zwa swika he a dzhia life yeiḽa ye a ḓo i dzhia nga Mugivhela nga nnḓa he ya mulovha ya Swondaha. U bva hanefho nṋe na Mawelewele ra ri sathu swika hune khamusi ri nga ri rovha na vhukwamani ho nga ṱalutshedza kana u bviselana khagala kha zwiṅwe zwa zwithu. Ro fhedzisela ri khou ri nga ḽeḽo ḓuvha ḽa Mugivhela ngori ro bva muṱangano u songo tsha langea, ndi khwine riṋe sa vhulanguli ya tshiṱitshi ri rumele Mawelewele luṅwalo lune holo luṅwalo lu khou bvisela khagala mafhungo a behavior ye a ḓovha nayo kha video ye a ḓo fhedzisela a tshi khou i dzhia kana a tshi khou vha khayo nga Mugivhela musi ri tshi bva muṱanganoni. Luṅwalo lwe riṋe ra ṋea Mawelewele lu khou bvisela khagala mafhungo a uri tsha u thoma Mawelewele u a zwi ḓivha uri sa mushumi fhano nga ngomu tshiṱitshini a ni dzheni ni songo ambara face mask. Kha vidio ye Mawelewele a vhonala a khou i dzhia nga Mugivhela, o vha a khou mona-mona nga ngomu ofisini dza tshiṱitshi a songo ambara face mask. Ndi ḓo dovholosa, riṋe Mawelewele a ri mu vhengi, Mawelewele ri a mu funa nahone Mawelewele ri kha ḓi ṱoḓa uri ri ḓiwane ri khou vha na muṱangano nayo. Ndi ngazwo ro mu rumela vhurifhi lune ha khou sumbedzisa na mafhungo a uri kha ḓe nga dzi 11 dza onouno ṅwedzi a ḓe a ṱangane na komiti ya tshiṱitshi hu ladziwe mafhungo kha zwoṱhe zwine zwa vha uri zwi khou itea. Dzi 11 ndi Ḽavhuṋa ḽeḽi ḽine ḽa vha uri khamusi ro livhana naḽo. Ngo u pfufhifhadza khamusi zwine nda nga zwi amba zwi nga vha hezwo. Ngauri vhathetshelesi ndi vhanzhi nahone ndi ḓo dzhia vho vhaṅwe vhane vha ḓo vha vhusa mbudziso ngori vha ḓo sala vha tshi vhusa nṋe nga maanḓa hafha zwino. Ndi zwone. Kha live video heyo ndo pfa hu tshi khou ambiwa na dzina ḽa Vho Mpho Mphephu. Role ya Vho Mpho Mphephu fhano khashoni ndi mini? Ndi ḓo zwi bvisela khagala zwavhuḓi nga maanḓa. Tshiṱitshi tsha vho riṋe tshi na vhulanguli. Hu na zwithu zwinzhi zwine khamusi ndi tshi khou ḓa kha mbudziso ya vho Siavhe, hu na zwithu zwinzhi zwe Mawelewele a zwi sumbedzisa kha life yawe a tshi khou sumbedzisa uri tshiṱitshi a tshi na vhulanguli. Tshiṱitshi vhulanguli tshinaho, eyo i ḓi tovha tsheo ine ene muṋe a khou i dzhia personally, so ine a ri nga ri ri against yone, mara tshiṱitshi vhulanguli tshinaho. Tsho ralo tshiṱitshi tshi na vhulanguli, tshiṱitshi tshi dovha tsha vha na investor ane u vhona uri zwoṱhe zwi khou tshimbila. Arali tshiṱitshi nga huno ṅwedzi une ra vha khawo zwino wa February ra si vhe na tshelede ine khamusi ra nga i generator ine ya ḓo ita uri mushumi muṅwe na muṅwe a kone u ṱuwa vho na muṱuvha wawe, honoyo investor ndi ene ane a kona u bvisa hayo masheleni a u vhona uri muṅwe na muṅwe a kone u ṱuwa na muṱuvha wawe une o fulufhedziswa wone. Mpho Mphephu ndi investor kha hetshino tshiṱitshi, u dovha a vha director ya New Voice Media Group. New Voice Media Group ndi tshiimiswa tshine tsha vhori tshi ri thusa kha mafhungo zwi tshi kwama nyimele kana ndi nga tori mbonalo ya tshiimiswa sa Vhembe FM, branding dzoṱhe dzine dza vhori dzi hone fhano khashoni, zwikipa zwine zwa vhori khamusi ri a swika hune ra zwi printer kana u ita embroidery, dzi calendar dzine ṋaṅwaha ri kha ḓivha busy na u dzudzanya dzone. Ndi ene ane a vha uri u vhona uri zwoṱhe hezwo zwithu zwi khou tshimbila. Arali zwino khamusi ra nga soko tsima hafha muyani, ra bva muyani tshiṅwe tshithu tsha vha tshi khou tea u ripheriwa, ndi tshikwama tshawe tshi no vhona uri hetsho tshithu tshi ḓe tshi ripheriwe. Ndi zwa ndeme uri Mpho Mphephu a vhe advisor fhano tshiṱitshini. Ndi zwa ndeme uri a ri tsivhudze, ha tu ri odara uri kha ri ite zwifhio. Yeah, nda ndi nyanga u ḓesa nga maanḓa kha ḽeḽo ngori ho pfala mafhungo a uri vhone vha tou dzhielwa dzitsheo, vha tou dzhielwa tsheo vhone o vha ḓi tou dzhia na vhulanguli vhone vho vhane vha khou ri vha shuma navho. Nṋe a thi swiki hune nda dzhia tsheo ndi ndoṱhe. Hu na dziṅwe dzine dzi a swika hune dza nkombetshedza kha uri ndi dzhie tsheo ndi ndoṱhe. Ha vha na dziṅwe nyimele dzine ri a dzula roṱhe sa vhulanguli ha tshiṱitshi, ra sumbedzisana uri ri khou ya gai u bva hafha, ra dzhia tsheo kha heneyo issue ine ra vha uri ri vha ro livhana nayo. Hune Mpho Mphephu a dzhena hone ndi hune khamusi riṋe ra vha ri khou ri riṋe sa vhulanguli kana sa management zwa zwino ro swika luvhondoni, a ri tsha vhona uri ri khou tea u ya gai, tshanḓa tshawe tshi khou ṱoḓea uri ri kone u pfuka hafha. Ri a mutendela a dzhena a ri fhirisa hafho hune ra khou tea uri ri fhire hone. A thi vhoni reason. Mawelewele o ri u sumbedzisa a tshi khou sumbedzisa maipfi awe hafhaḽa kha video yawe iḽani ya live. Tshipitshi tshawe nṋe u ya nga nṋe ndi nga tshi define sa hate speech. Hani o vha na luvhengela na u sumbedza u sa vha na vhuthihi na vhathu vhane vha vha uri ri khou thusana navho. Nṋe ndo rali hezwo a thi imi nazwo. Ende a thi kholu uri zwino ri nga ya ra dzula fhasi na vhulanguli ha tshiṱitshi ra vha na vhaṅwe vhane vha ḓo uri vha ḓo vha vha khou ima nazwo. U vha vhathihi, u vha vhuthihi ndi zwine riṋe ra ḓihudza ngazwo. Ende a huna na muthu na muthihi ane ra shuma nae ane ra mu sedzela thungo kana ra ri a ri pfhi zwawe. A nga to namba a sa ri odare, mara dzi advice ri a dzi dzhia u bva fhethu ho fhambananaho. Okay, ndi khou ṱoḓa u dzheva vhathu ngo ndi vhanzhi, so we can say something and you guys can say no, but ri nga ita nga heyi nḓila. Ri nga hana ra ita nga nḓila yashu kana ra tenda arali ri khou pfha uri zwi a pfala. Oh, zwi amba uri a dzhii tsheo a yeṱhe. Ha dzhii tsheo, ha ḓi kha riṋe ana tsheo. Vha fhethu huthihi. Ri dzhia tsheo ri fhethu huthihi. Arali ra balelana khamusi kha management level, ri a gonya kha bodo, vho chairperson vha vha vhone vha no tshea uri zwine ra khou tea u ita ndi zwifhio. Okay, the chairperson, the secretary and other additional members. Ndi zwone. Okay, ḽo pfala. Vha ri ndi tou faiva ngauri ndi vhone vha re na mbudziso. Ndaa ngo tou pfufhifhadza nga maanḓa. Phumudzo. Ndaa. Ya, nṋe nda nga to eletshedza khaṅwe hu so pfufhifhadza hezwo, khaṅwe ndi tshi khou thusa havho na mawelewele uri riṋe sa vhathetshelesi vha Vhembe ri na mbonelo yavhuḓi kha vhumatshelo ha Vhembe. Zwino arali mafhungo a tshiṱangani a ri kutele, ri khou tenda uri u nga ḓi vha o khakha havho kana o khakha mawelewele, sezwo vhoṱhe vha tshi khou ḓi sumbana nga minwe, mara tsha ndeme ndi tsha uri muthetshelesi a ri nnḓa kha pfe a na lutamo lwa u shuma Vhembe hu fhethu hu re na milayo, uri zwi songo tonga ndi zwithu zwine zwi ḓo ambiwa kha social media sa zwezwi mawelewele a ita. Ndi pfha uri na ene u vha o khakha, o khakhela radio, na havho vha vho khakhela mawelewele ngo sa muṅwalela vha amba nae. Ndi soko pfha uri kha vha handle zwithu hu dzuliwe, Vhembe i vhe radio ine yo ḓiimisa, i dovhe ive na vhathetshelesi vha yo ri pfha uri ri khou ḓivha uri ri khou ya fhi. Phumudzo, nda livhuwa, ndi avho. Ndo livhuwesa nga maanḓa ḽi no tou pfufhifhadza. Ndo ri vha tou pfufhifhadza vha ri sekende dza 30 kana sekende dza vha tou ḓa thwi kha mbudziso, vha khou dzi ṅwala fhasi. Acting station manager vha tou zwenezwi tendela vha zwi ḓivha uri hu na luambo lune ri a lu shumisa fhano muyani, thi nga ḓo vhuya nda ṱoḓa u vha bvisa muyani, fhedzi kha ri shumise luambo lwo teaho sa ivhe vho ḓo thoma ndandoni. Ngo tou pfufhifhadza yavho iri mini mbudziso? A thi tou vha na mbudziso, ndi khou nyanga u tou sumbedzisa uri ngoho ndi ya uri vhathetshelesi vhe vhone vhahashu nga riṋe vhathetshelesi, ende muthetshelesi muṅwe na muṅwe na vhathetshelesi vhawe. Zwi amba zwori u ṱuwa ha mawelewele zwi ḓo kwama vhathu vhoṱhe, masia oṱhe. Nga u tou ḓiṱukufhadza ri khou humbela uri heḽo fhungo kha ḽi tou ḓadziwa nga mulalo, hu si na u sumbana nga minwe, ngori hezwo zwithu u amba ngoho khaladzi yanga zwi khou kwashekanya radio heyo ya community, ndi ya shango, ri khou thetshelesa na riṋe roṱhe. Ndo livhuwa. Ndo livhuisa nga maanḓa. Ndi maikhaini maipfi o ṱuṱuwedza mulanga tshiṱitshi, vha khou ṅwala fhasi, ndi khou tenda vha ḓo, ndi a zwi ḓivha uri na mudzula tshidulo navho vha khou thetshelesa hezwi. Ndaa vho funga na radio. Hai, ndo sima mungana wanga. Ngo pfufhifhadza yavho iri mini? Nṋe nda sokou ṱoḓa mbudziso, ndi khou ṱoḓa mafhungo o to eletshedzaho uyu munna mawelewele uri nṋe ndi vhona ungari ho vha hu sina zwe tshibi tsha khakha zwone afho, ngori thi vho mufha maḓuvha maṋa ane upfhi a ṋewa muhashi muṅwe na muṅwe, ene o tendela o tea o lindela maḓuvha maṋa a fhela a pfa zwori nga murahu ha maḓuvha maṋa o itiwo kha 10 days ya isolation vha ḓo ri mini. Zwino ndi vhona ungari mawelewele kha tshi mafhungo a vhundeṅwa, a ndi to ralo, a litsha mafhungo a vhundeṅwa a lindele, u lindela zwiṅwe tshifhinga zwi a nakudela lune ndi khou livhuwa muhasho, nṋe thi vhoni tshiṱitshi tsho khakha afho so far. Okay, ndo livhuisa nga maanḓa. Ndi vhaṅwe vhane vha khou eletshedza zwo luga, ndi khasho yavho iyi, ndi ngazwo ro tori heyi mbekanyamushumo a vha ngo pfa na musi ri si khou vhuyeleta dziṅwe nyambedzano kha ḽeḽi fhungo uri ḽi lale, ngauri hu na zwinzhi zwine zwa khou ṅwaliwa fha kha social media. Ndaa. Ndaa Phumudzo. Ndaa. Ya, nda ndi ḓo amba nyana zwiteṅwa tsho tou thoma kha musi vha tshi na sumbedzisa uri yo ralo i Vhembe FM ndi tshiimiswa tshine tshi a vha na vhalangi. Zwino arali vhalangi vha ri vha kone u fhiwa maḓuvha mangana ini na hana, ni vha ni khou nyanga u amba uri dzilafho, ngauri nṋe hune ra shuma hone hu no ḓivha na vhathu vhane vha affectea nga mafhungo, mara musi o ya a quarantine vhalangi a tshi vhuya vha ḓi mu vhudza uri ri khou ni fha maḓuvha mangana, ro no ḓi zwi vhona a si zwiswa. Zwino arali mawelewele a tshi khou hana tsheo ya vhalangi, ri pfa ri si tsha kona u pfesesa uri u khou kombetshedza mini, na zwa uri o ralai dignity yawe i yawa. Ndo vhona o posta maṱamba hafhaḽa kha Facebook, zwino hu tshi khou pfhi a vhuye, u vhuya a shuma hani ri tshi ḓivha uri ri na muhasho wa maṱamba. Ndi pfha uri zwe a itisa zwone a zwi hango zwi tshimbilisa zwone. Okay, ḽo pfala. Khou livhuisa nga maanḓa. Ndi vhathu vhane vha khou ḓi tou eletshedza afha. Zwo luga nga maanḓa. Ndi kha vha fhe tshifhinga vha ambe na mulanga tshiṱitshi, ndi vhone vha re na phindulo. Vha tou bva afha, ndi ḓo vha ndi si tshena phindulo. Ndaa. Ndaa, ndi Masiari. Ndaa ndoni. Kodwa. Ndo takala nga maanḓa ya vhueri mini? Ndanduna. Ku to vhori mawelewele ku pfesha zwe itea zwone tshiṱitshi na mawelewele kha vha dzule fhasi zwi solviwe. Ende kha radio a ri wane uri vhahashi hu songo soko nga ḓuvha ni tshi wana u khou dzhena muhashi muthihi hu na muhashi ane anga hasha mbekanyamushumo dza tharu nga ḓuvha a sa aweli. Hu tonga ku vha dzhia dziṅwe khamusi dzi supporters kha vhaṅwe kana u khou itea mini, hu tonga hu na zwithu zwi no nga mavivho na mini so far. Ana muhashi ane anga hasha mbekanyamushumo nṋa kana tharu nga ḓuvha zwi konadzei hezwo. Hu tonga na vhaṅwe vhahashi vhane vha uri vha funa best na vhahashi vha songo fhedza, a ri vhe fhethu nthihi na vhathetshelesi. Ḽo pfala khou nga maanḓa, ndi khou tenda heyo vha ḓo ḓi shumisa na musi vha tshi yo shandukisa dzi mbekanyamushumo wangei uri vha dzudzanye nga nḓila ḓelo vha ḓo vha shumisa ngori ndi yone mihumbulo ine vha ḓo fhaṱa uri zwi tshimbile. Ndaa ndi masiari ndandoni vha khou amba na Mia Khudobva tshino ndi lwo thoma ndi khou dzhena kha Vhembe FM. Ro livhuwa. Nṋe ndi khou thetshelesa mafhungo, so nṋe zwine ndi nga eletshedza ndi nga to eletshedza uri mawelele o khakhela tshiṱitshi na tshiṱitshi tsho khakhela mawelele, so kha vha to dzula fhasi hu solviwe mafhungo ngori a zwi nga thusi tshithu uri vhathu vha gidimele kha media. Media ndi wa mafhungo ndi zwone, ende roṱhe ro rali ri khou funisa mafhungo, ahuna muthu a sa funi mafhungo, ende roṱhe ri ḓo gidima ri tshi imela mawele, roṱhe ri ḓo gidima ri tshi imela Vhembe FM. So kha u to dzula fhasi hu ambiwa mafhungo a solviwe, mawela a humbele pfarelo, tshiṱitshi tshi humbele pfarelo, vhathu vha khaḓane ri ise vhutshilo phanḓa ngori ro rali ri tea u guda kha khasho, ri tea u guda kha vheini, mara sa vhalanda vha vheiwe riṋe ri itisa hani arali hu tshi ḓo vha na maṱamba vhukati ha khasho na muhashi. Ḽo pfala. So nṋe ndi soko pfhesesa uri kha u to dzuliwa fhasi hu ambiwe mafhungo sa vhathu vhahulwane, ni vhathu vhahulwane vheiwe sa khasho ndi khulwane na muhashi onoyo u vha a muthu muhulwane, so kha vhana vhashu kha vha gude nga kha vheini, ro vha na zwithu zwo raliho. Ro livhuwesa. Nṋe ndo livhuwa. Ro livhuwesa nga maanḓa, ro livhuwesa nga maanḓa. Ndi yone vhupfiwa uvhu vha khou tou ṱahisa, ndi vhupfiwa hune vha khou tou amba vhane khe vha acting station manager vha fhano ndo vha vhidza u bva ngei ofisini ḓo uri kha vha ḓe vha ambe na vhathu. Ndaa nda vho ṱangana na Dakala Mukonano bva Manamani. He Bvumuḓo. Ndaa nṋe ndi vhona unga oḽa munna kha to vhuya mara ngo ndavha yo uri hango khakha vho mavhana vhatsho. Ndi khou amba uri zwi kha muṅwe na muṅwe ri no ro ḓi dzula ri khou zwi amba uri khamusi ndi ngori huṅwe thi zwino ri a balelwa u controla dzi enga dza vho riṋe, mara hu uri muthu ene muṋe u vha a khou pfha vhuṱungu mavhana vhashu, hune zwithu zwo itiwaho zwi vha zwi sa tou ṱanganedzea zwavhuḓi lune ndi khou amba uri na ini vho nga vhene vhene kha tshiimo tsho no nga tshetsho kana hu itea muṅwe muthu zwo itea kha muṅwe muthu a ri tsini na ini ngo ralo, a huṅwe na ini na ḓo ḓi fhedzisela zwi khou ḓi ni kwama nga ine nḓila na amba zwiṅwe zwithu na fhedzisela ni tshi khou ḓi sola. Mu zwi vhona ngori zwiṅwe zwo vhuya zwa ḓi itea na kha radio iṅwe ine ri nga ḓo tou i bulana nga madzina, mara zwa fhedzisela zwo ralo, mara hu muthu a khou zwi amba nga ndavha yo uri na ene thu wa vhaisala vho sa muthu. Ḽo pfala. Houḽa munna arali a khou vhuya kha vhuya mavhana vhashu radio iye phanḓa, ngori nṋe ri khou ṱoḓa tshiṱitshi tsha Vhembe tshi tshi vala ngori itshi tshiṱitshi ri tshi funa nga maanḓa, a huna radio ine ra khou i funa u fana na heyi. Ri khou livhuwesa nga maanḓa thikhedzo yavho athiri. Kha ḽilale mavhana vhashu. Ri khou livhuwesa. Ri khou livhuwisa nga maanḓa, ri khou livhuwisa thikhedzo iyi. Ndi khasho yavho, ndi ngazwo tshipfi ndi yone khasho ine ya khou hasha kha 89.1 to 102.4. Ndi ya zwi ḓivha uri na vhathu vhanzhi vha na khou streama heyi mbekanyamushumo na musi broadcasting live na Eaton Center. Ndanduna nda nga maanḓa yavho iri mini? Nṋe ndo takala nga maanḓa. Ndi vhalovhedzi u bva tshikongo tsha nṋe ndi tshi sedza fhungo ndi ḽone ḽi khou pfala nga maanḓa. Riṋe vhathetshelesi ri nga dzhena ra amba zwithu zwo fhambanaho badi ngori iṱali muthu muṅwe na muṅwe u vha na muhumbulo wawe. Zwino no ya nga ha nṋe hayo mafhungo ndi tshi a sedza ndi mafhungo angani ngeo kha vheiwe a tshi ṱangana. Nṋe ndi tshi nga tori vho vhana vha tshiphumudzo nahone mulangi muhulwane wa tshiṱitshi tsha radio, tshi khwine na ni thome ni to dzula fhasi zwavhuḓi, ni ambe fhungo ḽa munna, ni dzudzanye fhasi ḽi ṱafulani zwavhuḓi ngori riṋe ro rali. Sa vhathetshelesi ni nga wana vhaṅwe vhathetshelesi vha tshi khou funa hoyo munna nga maanḓa, sa zwori mbekanyamushumo iṅwe na iṅwe vhatevheli vha si kone vha i tevhelela. Mutevheli zwavhuḓi vhuḓi muthetshelesi u na mutevheli wawe kha program. Zwino nda ndi tshi uri mini kha lushaka kha haningeo hindini vhewe dzulani fhasi ni ambedzane nga tshavhuiwe, ndi mafhungo a tshiṱangani, ni dzudzanye na hoyo munna hafho ya khakha hone ni solvane nae. Ḽo pfala vhalovhedzi. Mara ni sa thu to mu posavho nga matombo, ndi muthu a vhewe yo munna na ni khou shuma naye zwavhuḓi. Vhalovhedzi ndo livhuwa. Zwo khakhea ho i khou lwiwa ndi zwone, a ri khou hana. Mara ndi amba uri muthu ha tulatiwa ha vho tongai o vhulaya muṅwe muthu, a u dzudzanyiwa fhungo ḽa vhuḓi ḽi nake sa ṱafulani. Heyo radio ndi Vhembe, nṋe ndi i funa nga maanḓa heyo radio. That's why ho swika he nṋe nda dzhena zwino. Ndi a zwiḓivha, ndi a zwiḓivha. Vha ri funa roṱhe, ri ni funa noṱhe nga maanḓa, nga maanḓa. Thikhedzo yavho ri khou livhuwesa. Na kuḓana na lwa anḓanani, are hu na muṅwe one a vhori a ni khou farana zwavhuḓi, a ḽi solviwe u swika ni tshi vha ṅanda nthihi, ngori munwa muthihi a u ṱusi mathuthu. Ndo livhuwa nga maanḓa vhalodzi, ndo livhuwesa. I can see ri khou livhuwesa nga maanḓa ngeletshedzo nga ndi khou tou dzhia fhedzi vhavhili vho fhedzisa tshi kotara ubva kha awara ya 11 ndi khou fhedzisa zwino nda ya kha mulanga tshiṱitshi vha fhedzisa, ndi khou tou dzhia vhene vha fhedzi vho tou fhedzisa vhavhili fhedzi. Nda Phumudzo nda hu itani nga maanḓa, ro takala. Ri hone, nṋe ndi tintsie ndi phaṱhutshedzo luvhono bva fha mutsha tshirangadzi. Phumudzo ndi khou tou vhona uri vele kha heḽi fhungo ḽa vhomawelewele na mulanga tshiṱitshi, ndi vhona ungari khamusi tsha khwine ndi mafhungo o tou dzula fhasi zwavhuḓi vhathu vha to ambe, nga nṱhani ha uri hezwi zwithu zwa zwo ṅwalwa fhaḽa kha social media zwi khou tshuwisa. Ndi vhona ungari khamusi nḓila ndi ene vele o tou dzula fhasi vhathu vha ḓi humbela na dzipfarelo vhutshilo ya phanḓa. Ndo livhuwa. Sa vhuthetshelesi vhele na riṋe zwi khou ri kwamavho hezwi. Ro livhuwisa thikhedzo athiri. Ndanduna. Then the last one, we wrap it up with the acting station manager. Vha ḓi wana vha tshi khou fhedzisa zwino. Ndanduna. Urini? Ndi hone? Ro vuwa mara ro pfa fhungo heḽo. Ya nṋe ndi khou zwi pfa na zwine vhathu vha khou amba dzi advice na muhashi na riṋe ri ya mufuna. Mara khamusi arali muhashi o thetshelesa ra tshi nga tou ita pfudzo khaye ma yori u khou funesa nga maanḓa social media, ngori ho vha sina need yori nga mugivhela aye kha Facebook a dzhie ḽa video, ngori a vha tshi kha ḓivha mafhungo ane a tea u ambiwa tshiṱangani. And then ḽiṅwe futhi ndi khou dovha nda pfha uri mulovha musi a tshi khou amba futhi kha iḽa live yawe o sumbedzisa zwa uri ene o ṅwalelwa email nga vha Vhembe, a sumbedzisa uri hangayi. Ende ndi khou pfha vhathu vhanzhi afho vha tshi amba uri kha hu dzuliwe, avha vhathu vha Vhembe vha ḓo dzulisa hani na muthu ane a khou amba uri ene hangayi. Ndi ngazwo ndi tshi amba uri ho muthu u khou funesa social media kha zwithu zwine a zwi khou zwa ṱoḓa na social media. Tshiṅwe tshifhinga ri ḓo vhona vhulangi thaidzo hu si hone thaidzo i kha muhashi, ngori o ṱavhanya u dzhampa a sa tou dzudzanya mafhungo awe. Okay, ḽo pfala. Ndi hezwiḽa zwo ṱoḓa public sympathy, mara zwino a ri ṱoḓi nga tou ralo ri sa tou dzudzanya mafhungo nga ngomu. Mafhungo ndi a uri arali vhone huṅwe na huṅwe hu na vhalangi vha tou langiwa, ha sokou pfhi o thathiwa zwe vha nda pfha vha khou amba zwone, vha ri vha mufha 14 days. Zwino u khou i hana mini he 14 days, ngori arali 14 days ya yo swika a vho ngo tsha dzhia, ra tshi kona u zwi pfha uri zwino ha khou ṱoḓiwa, mara vho kona u mufha maḓuvha. Ende zwa zwi khou dovha zwa ita uri u khou awela, u khou fosa mini. Ndo livhuwesa nga maanḓa, ndo livhuwesa. Ri nga vhuya ra tou dzhia u swika tshi tou ita awara yo thoma hangei ndi tshi pendela nyambedzano, nda ḓi humbela na tshifhinga tsha Lady T na JI na kha madzinginya. Ri khou livhuwisa nga maanḓa, ri khou livhuwisa nga maanḓa. Ro vhona zwa ndeme uri vha ḓe fhano acting station manager vha ḓe vha ambe na vhathu, kha vha ri tou swikisa hevha fhedzi. Nda nga sekedza 30. Nda Goldberg ne tshitungulu. Ei, hai, ndi khou lipfa fhungo nda ḽa ḽi khou ita ḽi tshi nkhela nyana ya sa khou fara zwavhuḓi, fhedzi ḽanga ndi ḽa uri radio heinoni ndi ya tshitshavha, vhanna vhashu a u dzulwe fhasi heḽi fhungo ḽi vhuyelele nḓilani, dzembe ḽi vhuyelele mupinini waḽo wa kale na kale, maḓi a tevhuwa tevhuwa. Hezwi zwine zwa khou itea zwino Ndi zwone unga vhona vhane dzimbilu dzo vhaisala fhaḽa na fhaḽa. Kha ḽi vhuyele ḽi fhungo rine sa vhathetshelesi ri khou nyaga u vhona radio i zwine ra ḓivhisa zwone. Ndo livhuwa. Ndo livhuwa the Goldberg. Nda. Acting station manager, you heard the listeners, you heard what they were saying. Na zwino hafha hafha hune nda dzhia hone dzi ṱhingo ho tsuka nga maanḓa. You can see it's like Christ is jamming. Ndi vhanzhi nga maanḓa vha tshi khou ḓi amba nga murahu musi vho pfa zwoṱhe hezwi zwine zwa khou ambiwa nga vhathetshelisi. Na musi ndi dzi 8 dza February 2021. And let me put you the spot. Any possibility of Mr. Mawelewele to come back in the station? Ndi khou livhuwa nga maanḓa mbudziso ya vho Phosiavhe. Ndi mbudziso ine zwa zwino phindulo yayo ndi nayo. Ndi ḓo to i ṱanḓavhudza nyana uri khamusi muṅwe na muṅwe a swike hune a pfesesa nyimele hune ra vha hone zwino, way forward ine ya vha uri zwa zwino ri khou livhana nayo, na masiandoitwa ane khamusi muhashi zwa zwino anga humbula u ita zwithu nga iṅwe nḓila. Possibility dza uri muhashi a vhuye muyani dzi hone nahone tshikhala tsho ḓala nga maanḓa. Mafhungo ndi a uri ri dzule ri pfane kha zwine roṱhe vhuvhili hashu sa tshiṱitshi naye sa muhashi ra ḓo vha ri khou amba zwone. Ho dzhena vhathetshelesi vho yaho nga vha tshivhalo hafho Vho Siavhe. Muthetshelesi wo thoma o sumbedzisa mafhungo a uri hu khou ḓalesa nga maanḓa mafhungo o sumbana nga minwe, nahone ndi zwa ndeme uri vhathu vha dzule fhasi vha ambe vha pfane nga tshavho. Ri nga tou ri tshi katela vhathetshelesi vhoṱhe hafho ra sumbedzisa mafhungo uri vha na ndavha na lufuno na tshiṱitshi hetshino, ende vhupfiwa havho ri khou vhupfa nga maanḓa, ende zwine vha ḓipfisa zwone ndi zwine na riṋe sa khasho ra ḓipfisa zwone. Ndi nga to amba mafhungo a uri arali hu na muthu ono khou sumba muṅwe nga minwe hafha fhethu ndi Mawelewele. Ndo topa na ḽiṅwe fhungo ḽe ḽa ḓo ambiwa nga muṅwe muthetshelesi a khou sumbedzisa mafhungo uri mafhungo khezwi a songo to ambiwa tshiṱangani kana khezwi a sa tu ambiwa tshiṱangani u fhirisa u ya vhathuni. Ri na dzi nyimele nnzhi nga maanḓa dzo yaho nga u fhambana dzine vhathetshelesi zwa zwino a vha tu ḓivha nga hadzo. Riṋe ri tshi swika hune ra dzhia tsheo ya uri ri khou yo amba kana ri khou yo fhindula muthu muyani kana zwithu zwi khou ya vhathuni, ndi nga murahu ha musi muhashi o ya vhathuni. Ro vhona zwi zwa ndeme uri ri si vha sie kha gake ḽine muhashi o ya live kha Facebook, vhone vha ḓo ri vho dzula hanefho hune vho dzula hone vha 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 si na dziphindulo. Ndi zwa ndeme uri riṋe ri vha ḓisele dziphindulo hedzo kana dza hedzo mbudziso dzine vhone vha ḓo vha vha nadzo. Maḓuvha maṋa e Mawelewele a ṋewa one ndi maḓuvha ane muhashi muṅwe na muṅwe a ṋeiwa one. Hu na muthetshelesi e a ḓo dzhena afho a tshi khou dodombedza mafhungo a maḓuvha maṋa. Khamusi ndi nga inga ngo vha ṋea tsumbo ya zwiṅwe zwine khamusi ro zwi ita muhashi ane ha khou vhuya a lwala na luthihi, hana tsumbadwadze dza vhulwadze ha COVID-19. Nga dzi 18 dza December, 18 dza December ṅwaha wo faho, ho vha hu Ḽavhuṱanu. Muhashi ano ḓivhea sa Jimmy Takalani Ṋetshilulu ha ngo shuma nga heḽia ḓuvha. Jimmy o apuḽaya leave yawe ya festive season yoṱhe u bva dzi 18 u vhuya u swika dzi 20 dza January. O guma u shuma nga Ḽavhuṋa ḽa dzi 17 dza December. Jimmy Ṋetshilulu a tshi guma u shuma nga Ḽavhuṋa heḽo ḽa dzi 17 dza December, o ḓo swika he a mpfounela nga vhege ya Christmas, arali hu si dzi 23 ndi dzi 24, a tshi khou sumbedzisa mafhungo a uri ene u ḓo vha a tshi khou ḽiṱahadza, a tshi khou tshimbila naḽo shango, o ya vho Cape Town, o ya vho Durban, o ya fhethu hune ndi zwivhilelani zwa COVID-19. Leave ye Jimmy Ṋetshilulu a i apply ya i tshi khou tea u fhela nga dzi 18 dza January, hune ha vha uri ndi Musumbuluwo. Musumbuluwo Jimmy o vho tea o no vha muyani. Jimmy nga weekend ya dzi 18, a ri nga dzi 16, o ḓo mpfounela nga mugivhela wa dzi 16. A tshi mpfounela nga mugivhela wa dzi 16 a ri ene a nga si tsha kona u swika. Ha thu vha tsini na u vhuya. O vha mafhungo e ra amba ra tendelana ra langana. Ra ri okay, ngauri vhone a vhathu vha tsini u vhuya ende vha khou tshimbila tshivhilelani. Vha tshi vhuya, Jimmy o vho tea o vhuya muyani nga dzi 21 dza February. Jimmy madzuloni uri a vhuye ngeyo date, ra mu inga nga iṅwe vhege nga nṱha. Ra ri ini ngori no ḽiṱahadza, no tshimbila zwivhilelani zwa COVID-19. Dzulani hayani lwa vhege nthihi. Ni ḓo vhuya mushumoni nga dzi 1. U ḓo thoma na ṅwedzi. Heḽo fhungo a ḽo ngo vhuya ḽa phaḓaladzwa, a ḽo ngo vhuya ḽa ya kha dzi social media, ende o vha na maḓuvha manzhi nga maanḓa a hayani, ha ngo gungula sa muhashi ano khou gungulela maḓuvha maṋa. Ndi khou zama u sumbedzisa na u bvisela khagala mafhungo uri a ri swiki kha nyimele ine ra vha ri si fair kha muhashi kana kha mushumi fhano tshiṱitshini. Zwoṱhe zwine ra vha uri ri vha ri khou zwi ita fhano tshiṱitshini, ri vha ri khou zwi ita ri khou humbulela tshiṱitshi na u humbulela vhashumi vha tshino tshiṱitshi, ri sa khou ri na luvhengela kha muthu. Zwa zwino arali ri tshi khou amba nga nyimele ya mawelewele, ri na luṅwalo lune mawelewele ro swika he ra mu ṋea nga dzi 6 dza February, date ya hone kheyo afho, ndo ni fha khophi afho. Luṅwalo lwe ra rumela mawelewele lu khou sumbedzisa uri ndi undertaking ya muṱangano we ra ḓo vha nawo nga dzi 6 dzedzo dzine ho vha hu mugivhela, lune ṱhaṅwe nga u pfufhifhadza lu vhalea nga nḓila i tevhelaho: 6 February 2021 undertaking. Circumstances that led to our meeting on the 6th January 2021 as reference in this regard. The following are outcomes and undertakings of the meeting as endorsed by management. 2.1 Sit-in arrangements have been made for Zwa Africa 6 to 9 on the 7th February 2021 program. Therefore, you are not expected to work or to report to work or on duty on the 7th February 2021. I nḓila ya u sumbedza mafhungo a uri ri tshe na weekend nthihi ine mawelewele a khou tea u vha a hayani u ya nga riṋe nge khasho. Weekend fhedzi a ri khou ri mbili, program ya dzi 7 ine yo vha ya mulovha kha dzule hayani ro no arrange sit in u ḓo vhuya nga dzi 14 Swondaha i ḓaho. 2.2 Management has noted with concerns of your acts which may be regarded as gross misconduct. Zwi amba zwo uri zwino arali ri khou amba nga way forward, mawelewele o no vha na mulandu fhano tshiṱitshini. In this regard, point kana bullet number 1, insubordination, insolence, bullet number 2, bullet number 3, engaging on social media platforms, unauthorized platforms, on issues that have a potential to put the station into disrepute. Iṅwe point ine ya vha uri i khou tevhela, putting the station into disrepute by dragging the sensitive and confidential operational issues on social media or other platforms. Luṅwalo lune nṋe nda khou lu vhala hafha a si lune ndo nga vha ndi khou bva u lu ṅwala zwino. Ndi luṅwalo lune mawelewele o swika he a lu ṱanganedza nga mugivhela wa dzi 6 dza February. Ndi a fulufhela ndi lolu luthihi lune o vha khou lu amba kha social media. 2.3 You are invited or required to appear compulsory before the Vhembe FM's committee members for a follow-up meeting to discuss your case and grievances on the 11th February 2021 at 10 a.m. Hezwo zwi khou amba u rambiwa ha mawelewele kha muṱangano une u khou tea uri a vhe hone. Zwino ṱhaṅwe ndi ḓo dzula ndo ambela phanḓa uri ndi si vhe na mushumo wa u vhuya ndi tshi khou ḓo cleara mafhungo a mawelewele. Arali ndi khou ri arali thi khou ri ndi khou dzula ndo mu ambela uri a nga ḓi, kha ḓe ri khou mu ṱanganedza, kha ḓe ri dzule ri ambe. Arali mawelewele a swika hune khamusi a sa bvelele kana a sa vhonala kha hoyo muṱangano we a rambiwa khawo, ri ḓo vha na maga ane ra ḓo a dzhia. Khamusi ndi dzule ndo ṋea vhathetshelesi mbonela phanḓa. Nga Matshi arali ra sa to dzhia tsheo ya uri nga April, Ri ḓo tea u vha ri khou thoma na line-up ya new fiscal programming. Ndi khou dzula ndo ḽi vhea khagala uri ḽi dzule ḽi hone ṱafulani, muṅwe na muṅwe a dzule a khou zwi ḓivha uri ri ḓo livhana na heyi nyimele. Ri tshi yo dzula a ri nga ḓo include mawelewele kha programming ya new fiscal arali a sa ḓa uri ri dzudzanye mafhungo, ri ḓo tenda uri ha tsha ṱoḓa u vha na riṋe. Uri mawelewele mafhungo awe a dzudzanyiwe, kha ḓe a ḓivhonadze kha muṱangano wo ṅwaliwaho afho kha vhurifhi vhune a vha naho, muṱangano wa dzi 11 dza February 2021 nga 10 ya maṱavhelo. U bva hanefho, arali nṋe nda ri ndi tshi bva muyani, mawelewele a vhonala a tshi khou ya phanḓa nga mafhungo a dzi live dza Facebook, a thi nga ḓo vhuya muyani u bvisela khagala zwithu zwine a ḓo vha a khou zwi amba. Ndi khou tenda uri ndi ḓo vha ndo amba ndo fhedza. A thi nga ḓo vhuya muyani kana u ya kha tshiṅwe tshiimiswa tsha media u yo amba nga ha mafhungo a mawelewele. Mafhungo a mawelewele ndo ḓa muyani, ndo a bvisela khagala, way forward na vhurifhi vhune ra vha naho naye ndo vhu vhala. Zwoṱhe zwine mawelewele a khou tea u ita zwone ndi u ḓibvisa khamusi kha enga ine a vha nayo, a si kwatele maḓuvha maṋa e a ṋewa nga tshiṱitshi uri ayo awela. Hu na vhathu vhane vha vha vho dzula khamusi ṅwedzi woṱhe nga u bva ṱhaṅwe zwivhilelani zwa hune ha vha hu na COVID-19. Zwino khamusi nga u pfufhifhadza ndi ḓo vha ndo guma hanefho, ndi a fulufhela nga nnḓa ha musi arali hu na iṅwe vho mbudziso. Okay, ndo ndi khou ḓa kha iḽa ya possibility which you answered uri vhone vha khou ri mawelewele still welcome, only a ḓivhonadza kha muṱangano wa Ḽavhuna 11th of February 2021 nga awara ya vhufumi hafho fhethu hune vha ḓo ṱangana hone vha dzudzanya mafhungo. Ndi khou dovha futhi nda dovholosa uri khamusi ndi vhe khagala nyana. Ri ḓo zwi humbula zwo ri muṱangano we ra ḓo vha naye nga mugivhela wa dzi 6 a u ngo swika he wa fhela zwavhuḓi, wo bva nnḓa ha ndango. Zwezwiḽa zwine o vha o kwatisa zwone kha ḽeneḽa life ndi zwe a vha o kwatisa o halifhisa zwone musi ri muṱanganoni. Arali a dovha a ḓa nga muṱangano une ra khou mu ramba nga dzi 11, ha vhonala hu tshi kha ḓi vha na honouḽa u halifha, zwi amba zwo ri ḓo ḓi dovha futhi ra balelwa u swikelela na kha ḽithihi, zwine zwi ḓo vha zwi sa khou itiswa nga tshiṱitshi ngauri a ri na hune ra khou mu konḓisela hone. Fhungo ḽashu ḽi khagala badi. Riṋe zwine ra vha nazwo nṱha ha ṱafula ndi maḓuvha maṋa e ra mu ṋea, ane ndi one ane u khou pfa uri u khou tea uri a lwe nao. A zwi konadzei uri ri ri ngori u a kwata a ri nga mu ṋei maḓuvha maṋa. Maḓuvha maṋa ri ḓo mu ṋea. Ene muṋe arali a vha a khou nanga u sa a dzhia, ndi ene muṋe, a si riṋe sa tshiṱitshi. Khamusi ngo pfufhifhadza ndi nga to fhindulisa hezwo. We since 10:30 to half past, nyambedzano dzanga dzo thoma dzi fhela nga 1:30. Please now kha vha ri dzhie ndango na mubveledzi ri bvele phanḓa na mbekanyamushumo. Ro livhuwesa nga maanḓa tshifhinga, ndi khou zwi vhona vhathu vha khou lidzela mbuso ndi nnzhi, vho ḓa vha amba. Nṋe ndi na fhulufhelo na vhathetshelesisa zwe vha pfa vha tshi khou amba, vha ri vha na fhulufhelo ḽa uri kha muṱangano hoyo wa Ḽavhuna vha ḓo tendelana, vho mawelewele vha vhuya muyani vha bvela phanḓa na zwa Afrika vho tendelana kha muṱangano hoyo. Ndi zwone. Ri khou livhuwisa nga maanḓa acting station manager. Nda. Ri khou livhuwisa nga maanḓa, vho mpfa maḓi vho ḓa vho fhirisa helo. Ndi a zwi ḓivha uri hu na vhanzhi vhane vha khou ḓilidzela, ndi khou zwi vhona nga maanḓa vha tshi khou lidzela, ndi khou zwi vhona nga maanḓa, fhedzi ndi tshifhinga zwino tshine ro swika hafha, ndi awara yoṱhe ri tshi khou amba. Kha vha ri ḓo ya kha vha mutakalo zwenezwino si kale ra bvela phanḓa na ḽeḽi fhungo kha luṱo lwashu lwo fhesela, ndi hafho hune vha ḓa vha tshi khou vinyiwa khothe a vha itela u ṱhodza mafhungo. Zwino kha vha ri ndi ḓe kha idzi. There's no way this show was playing this kind of music. Izwi mushumo tshi fhela Ni zwigwada, ni zwigwada, bolo ya tshitumbe, hu soliwa vhana vha Mudzimu. Yeah. Hezwi mushumo u tshi fhela. Ndi zwigwada, ndi zwigwada. Vha tshi balangana vha tshi ya mahayani. Usoliwa vhana vha Mudzimu. Nda ri ndi zwigwada. Ndi zwigwada, ndi zwigwada. Khoro ya Tshitumbe. Usoliwa vhana vha Mudzimu. Nda ri ndi zwigwada. Ndi zwigwada, ndi zwigwada. Khoro ya Tshitumbe. Usoliwa vhana vha Mudzimu. Nda ri hauna. Hauna, hauna ni zwi. A vha ḓi Zwi vha fhambanyisaho na Mudzimu. Nda ri hauna. Hauna, hauna ni zwi. Zwi vha fhambanyisaho na Mudzimu. Izwo zwi amba uri vhali navho ndi vhavhulai, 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 vhali navho.